Bhí an deis ag daltaí a chuil scoil in se chóir páirteach lacha I gceard an scéalaíocht de Chruthaitheach le déanaí leis an eagraíocht fighting words. Ba é an chéad cheardan ar rinneach go hiomlán as Gaeilge agus sa Barsa iomlán. Iarach ar na daltaí gan sríonachar ar gcuid samhlaíocht agus iad ag cuma a scéalta féin. Tá John an clicín agus tá a clán clicíní agus ceapan tríd tá an gealach of mór. Well, bhí sé faoi duine gan darmh anam lúpi agus bhí sé sprí Pac-Man le cara Toby. So rinne méid scéal faoi Timmy agus Jimmy, so bhí Timmy ag iaré dogadí Mars. Rocktálan fighting words cairlan a séir an asca de bhain scoilna fud fad na tíre. Bíad an éireann ag cuidú le daoine óga charactéir a ranú agus scéalta a chuma Albert ar Albert. Séirdín na haimle tá fighting words ná an Scríbhneoireacht a chur chun cín trí Gaeilge dus na daoine óga go háirthe agus iad a bheith ag úsáid a samhlaíocht agus a Scríbhneoireacht Chruthaitheach las muid an seo maranga agus sin cad a táid a gurí chur bhaimman seo a fighting words gur féidir leat an teanga úsáid is slí Chruthaitheach. Ag deire an teisiún bhí an deis ag na daltaí éisteach leis na scéalta a chum a Gaeilge. Chum an grúpa an scéal Jimmy versus Mars le chéile agus fáil siach an scéal sin ar fighting words Pacáiste. Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4, Nuacht Cúla4.